arekóva che tyre'ỹ va'ekue, omano va'ekue la che sy ha kakuaa extraño-ri, che me'ẽ va'ekue la che túa, ha ha kakuaa extraño-ri en poder ajeno de todo, todo, de todo. Opárupi entérondi che ahákuri amba'apo hag̃ua ha upéicha avei entéro mba'e aaprende, ao jejohéi, akosinakuaa, tembiporu ajoheikuaa, entéro mba'e amanejakuaa óga. De todo un poco ko'ág̃a che g̃uaig̃ui ja ndavalevéintema upéicha rupi ndaikatuvéima mba'eve ajapo. Ymave nde ejapo raja umi. Sí, ajapo, ajapo va'ekue yma arekórõ guare pe 37, 38, 39 año peve cheguápa va'ekue. 40 ohupyty ja sa'íma he'i akuñe'ẽ aka'api, porque ja cherasapáma la trabajo vai. Amantene hag̃ua che memby, porque che la ituakuérare che mala suerte. Ha upéicha rupi chénte oĩ amba'apo, amantene, amongakuaa, amoinge escuela-pe, entéro mba'e ajohéi ao ajeno, añekoichava, entéro mba'e. De todo un poco oicha ajapokuaa. Ha ko'ág̃anteko ambyasy la lástima la che g̃uaig̃uíma ha ahao. Avavéma ndachepotavéi, che upéva la ndaha'éi la namba'aposéigui la péicha de empleada, avavéma ndachepotavéi porque ja che g̃uaig̃uíma aje. Upéma che ãicha mba'e ajapo ha avende, ha lo mímonte ahí agana el sustento al día. Cinco kuri aguereko ha upéi opyta che ko'ág̃a cuatro. Omano chegui pe mitãkuña. Che jarekomo'ãkuri ha peteĩ michĩre omano. Péro oimérõ aikuaa mba'érepa Ñandejára ogueraha raka'e peteĩ kuimba'emi opyta che peteĩmi la kuimba'e ha mbohapy kuña ko'ág̃a opyta che. Péro ja ohopáma, omendapáma hikuái. Lástima ha che nieta opyta chendive. Mba'éicha rupi ha'ekuéra opyta nendive? Ha ha'ekuéra ojepokuaa che rehe, che memby kuña membyre. Sí. Chendive opytapa hikuái py ja'e porãtarõ g̃uarã che isy chupekuéra kuri, michĩ guive. Ha ko'ág̃a tuja tuicha ohóma la isykuéra opyta chendive. Chendive ningo entéro mba'e ajoaprendéta che aeduka amoinge escuela-pe porque ha'e la itúa oguereko ogana porã electricista ha ndoayudái chupe. Chepaitéko entéro mba'e amoĩ chupe. Sí, chepaite ha ko'ág̃a sexto-pe ohóta. Porque che la, chéko ambyasy voi ndaleéi hague ne mitãkuimba'e la che segundo grado-mínte akakuaa che g̃uaig̃ui upévare aikuaapaite che mba'éichapa javivi'arã óga ajénope, entéro mba'e, mba'éichapa jaikova'erã ko yvy ape ári, ñañemanejava'erã. Porque che mboriahu memby akue oĩ, mboriahu ryg̃uatã porã akue la che sy. Ha ore roike hague escuela-pe omano la mamá, ore ja ore noẽmba la papá ha rova la roimehágui. Ha naoremoingevéima la escuela-pe. Upéi kuri roho la roĩhápe aha jey aike, upéi oho ojerure che rehe la kuñakarai ha che nohẽ jey la escuela-gui, aháta amboestudiauka nde la nde raju ha nachemoingevéi la escuela-pe. Che raha che reko de empleada ja'e porãsérõ g̃uarã porque che nupã che muña, che nupã ha kuñataĩ. Ha'e nachemboleéi, ha'e nachemondói la escuela-pe. Che ajohéi tembiporu, aiko ýpe, aplancha ha ajapo vaírõ che nupã yraje upéva che la upéva ojapokakuaa haguére che, upéva che, porque upéi che kuñataĩ kuri ha aju kuri añeconcubina areko peteĩ mitã'i ha ifajúta la che memby upéma cheñóntema aiko are, cheño aiko amba'apo, amongakuaa la che memby. Ha upéicha, upéicha aiko upe amba'apo estancia rechaha amba'apo de machu. Ha che rayhu la che patronkuéra porque akosinakuaa la kuimba'e rembi'u ajapokuaa la locro kumanda umíva. Ha entéro mba'éko akosina ojejerure chéve opa tantea ja osẽ chéve. che ha'éma ndéve peteĩ kuñakarai che amaña hese ojapo la pan. Ha ha añembo'y amaña hese mba'éichapa la oprepara la levadura, oprepara la imasa. Ha amañánte che hese ha upépe ja aikuaáma. Ha upe ere taprovamína. Taprovami ha'e ha ajapo hasẽ chéve. Ha yma ko barato va'ekue la pan, a tresciento'ínte va'ekue. Yma ha ajapo ha avende ha osẽ porã chéve. Ymaite rire nde revende. Yma guive voi che avende, yma, yma guive voi avende. Péape che amongaru che membykuéra ndachetrabajorãvéi upéi hína pe ajapo ha ajeheka péape. Ha che avende verdura, che avende fruta, de todo un poco che ajapo. Ajekakuaa voi mitãkuimba'e. La dos y media asẽ che ko'águi aha Nanaguape. Nanaguape che aha amba'e vende. Clorindape ahasa, Clorindape avende akua la mitã araháramo cuarenta, treinta. Ame'ẽma voi la mitã upépe. Ha upévare che ajogua so'o, verdura, asuka umíva ajogua la ofaltárõ chéve. Ofaltárõ ajogua che. Ajogua jey che mercaderiarã. Péicha manteca, levadura upévare. Ndaha'éi la todos los días che ajapo porque ñaporombyaju ko la todos los días jajapóramo. Día de por medio ajapo. Ha upévare la todos los días che ndajapói. Día de por medio ajapo. A veces katu ko semánape katu ndajapoveiete voi kuri ojetypa los dos tatakua ha ko semana entero namba'apói pena este día la añepyrũ jey ajapo avei. Mba'evete voi ndajapovéi aiko ajapo péicha churro, harina ajapo pe azucarpe upéva he'ẽ ha upéva avende ha upévape. Ajeheka kuri aiko, ajogua kamby che membykuérape ha'u che ave, ajogua café umía. Ha upéicha che aiko, ndofaltái ore mba'eve la so'o ni hi'upyrã aiko hetaiterei voi ha che suerte voi ne mitãkuimba'e porque ái upéi og̃uahẽ che la Dios gracia porque chéko peteĩ creyente ta'e ndéve. Creyente che. Máteke añesũ ahora Ñandejárape ofaltátarõ che ha gracias a Dios enseguida og̃uahẽma che la che necesidad. Inocente oĩhápe ni mitãkuimba'e ndofaltái mba'eve porque che agradece la Ñandejára ha upéi entero yvypórape agradece. Siete de la ocho rupi che ya preparama jepi. Pe agueraha levadura, agueraha manteca, ha upéi amoĩ la anís, upéi amoĩ la harina ha ambojehe'a ojuehe péicha. Ha upéi aprepara la jukyry tibiope ha upépe ja amasa. Amasa porã. Amasa porã va'erã ojehe'apa peve remasa va'erã. Ha upéi péicha aheja orreposa ha ajapo ha amonge la tatakuápe. Umi mitã ho'a jatapy che ári. Oimérõ quince minuto ojejatapy ha oimérõ ni diez minuto ndodurái la oju hag̃ua. Che che deseo che che membykuérapente aipota ou ijaorã che aipota chupekuéra ha che la che ya no tanto ne mitãkuimba'e che aĩ inocente arekua ha'ekuéra aipota che ohasa con con alegría con muchas cosas que que se que tiene que comer tiene que comer también como los otros quiero que coma también. Che upévare amba'apo ajogua hag̃ua chupekuéra la ha'ekuéra ho'usemi avei. Porque che aipota ha'ekuéra ogoza la vida también como yo antes vivía. Che nañerrendíri ne mitãkuimba'e porque che arekoitei fe la Ñandejárare porque la Jaku'érõko está, porque la ndajaku'éirõko mba'eve nañakonseguíri. Ha che la che rogarãnte la aipota upévante che aipota. Eso antes de morir lo que yo quiero. Que sea seis meses jepe taime la che rógape ha upéi taha opyta hag̃ua a mitãme. Ha upéi amano con tranquilidad ma che amano upéicha.